Ікона была канфіскавана ў пункце мытнага афармлення «Варшаўскі мост». Яе спрабавалі незаконна вывезці за мяжу. Экспертыза пацвердзіла: ікона створана ў Расіі ў другой палове XIX стагоддзя і з'яўляецца культурнай каштоўнасцю. Нам ежегодно таможня передает десятки предметов. Среди них есть особо ценные предметы, которые представляют культурную ценность. И данная икона не исключение. Это икона конца XIX века «Спас Вседержитель». Вот, и я думаю, что на каком-то выставочном проекте она, конечно, займет свое почетное место. За апошнія 2 гады супрацоўнікі брэсцкай мытні спынілі 29 спроб незаконнага перамяшчэння праз мяжу гістарычных і культурных каштоўнасцяў. В фондах областного музея более 170 тысяч предметов музейных, из них около 10 тысяч, переданных Брестской таможней. Они находятся в разных коллекциях. Это и иконопись, и живопись, и нумизматика, и декоративно-прикладное искусство, и ювелирика, и так далее, и так далее. А если говорить об иконах, то у нас их более 3000, именно переданных Брестской таможней. Музей «Выратаваныя мастацкія каштоўнасці» унікальны. Падобных на прасторах Еўразійскага эканамічнага саюзу няма. Да таго ж, ён адзін з самых папулярных музеяў Брэшчыны. Икона не ушла за рубеж и не пропала. Она осталась у нас в стране. Будут приходить посетители в музей, будут любоваться ею, будут узнавать историю нашей страны. Поэтому, конечно, хочется сегодня выразить слова большой благодарности сотрудникам Брестской таможни, которые добросовестно выполняют свою работу. И благодаря их взаимодействию наш музей, в общем-то, расширяется. И уже, в общем-то, ну, я сказал, что он не в состоянии даже продемонстрировать все эти художественные ценности как экспонаты сегодня на своих площадях. Поэтому, ну, мысль такая появилась, да, что, может быть, действительно и уже подумать о расширении музея. Усяго па рашэнні суда мытнікамі было канфіскавана больш за 460 прадметаў, якія цяпер перададзены ў розныя музеі краіны. Сярод выяўленых прадметаў большая частка — гэта ордэны, медалі, манеты і друкаваныя старажытныя выданні, якім больш за 100 гадоў. Ірына Карольчанка, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».